Kelin chokri aduda ngathaduna phamlami mamittu mapisu tap tap tarami mamit hek ushinbaga Romeo gi saktam sat chongthoraklami Kelin mamit khangpang panglami amuksu ushilami magi haukrabo thaudoksing amuk ningsing jarami mapisu leptana sintharami nupi ama oiraga chengadaba gunse karino aise mayamna ngangnariba oktabi haibadu tasengna oirabra mathanda hangjarami nongma gi sum haujan khibana Sally gi delivery matamsu yaurami Sally machanupa ama phangjarami sakhi kadaino aigi isunupa dubo nurse tuna sakhida angang adubu sinarami haima Bijaya mana tonga machin banga sidi mama maline onthokna nungsikhre tako aigi isu se Bijaya kadaino inama mamit kase tarawe Makoina adumna ngangnabadu ubada Sally su momon nokcherami Bijaya nangdi nasa kaisu tawdraba natra ibema Sally tawde ima Romeo su doctor unaruraga kada amuk changlaklami Sakhi doctor na kai hairae bunga Romeo kaisum khudong thiningai leite hairae Sally da onchelaga nang nasa kaisu tawdaba natro Sally tawde tamo Sakhi Yengo tu nachanupa se mama mandra Romeo angang du sakhi dagi lauduna pamlami Romeo abungo Romeo Sally gi manakta changsanduna phamlami Sally tamo discharge karam kanda tawdoino Romeo nogmanini di leitaba yaroye Sally yum thokpagi ticket ka abo Romeo nang nasa khara kan kisano nang hauji kaisu tawdaba natro Sally kaisu tawde kaino ichado aisu yenge Romeo machadu Sally de yenghalami tu nang mandra Sally momo nokcherami atudi angang se ichano pase lamngan ba kaura se hairiro Romeo nang na apamba amehekta Sally tamo nang haraubra Romeo harawi kaidobai harauroidoino Romeo hiptuna leiriba Sally marai baktuda tapna haipet chupirami Somdana Tracy ga paikhomba-gi luhongba numit oirami imungdu irang langnarami ahing aduda leisabi mayam achapot chanaraga loina hanakhirami Tracy kaptuna leirami mapukningna khanjarami Ima pabung ngasidi nachagi luhongba numitne ngasi numit asida Imaga pabunga sulairamadi nachagi thamoina kayada penjaramgani Tracy hikna kapjarami tanjaduda paikhomba su changlaklammi Tracy mapi satsat taithokjarami paikhomba haifet yengakpaduda Tracy mapi taithokkiba ubadagi paikhomba kaidorage kapiro Tracy kapteda paikhomba Tracy gi manakta tapna changsilaktuna phamlami Tracy luktaduna lairibadu tapna mamaidu haigat pirami paikhomba naupi nangna aigi nungsibabu thajakidabado ngasidi thajarabra Tracy tangkhai ma thajare adubu mapung phana thajadri paikhomba haujik phawba adudi kaidoraga mapung phana thajane Tracy ta paikhomba Haujikti aigi ming hapkano dada kaktang ko Tracy nupi amana khwaidagi nungaijadabase magi nupana nupi atopa mapuduna lakpa mapuroiba yenaba masigi chaina simu waba leiramoi khange dana aibu thamoi sena nungsiba makta oiradi da se ai khaktagi ohenbiyo aidi nungshibagi matangdadi pukchel yamna bi'e aigi ipuroibadi atopa nupiga yenahanbigano paikhomba naubi nang aibu chingnabrane nangse aitagi oidoine aisu nang khaktagi oidoine Tracy dabu aigi oiba phangjabase
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯦꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯗꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞꯁꯟ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯗꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯇꯝꯕꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯌꯦ ꯃꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯗꯥꯁꯦ ꯐꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯊꯧꯔꯣ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯟꯅꯒꯗꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯥꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯗꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯗꯣꯂꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯖꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯗꯣꯂꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯤꯌꯦ ꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯣꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯩꯁꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯐꯦ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯃ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯎꯕꯗ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯂꯤꯟꯗꯤ
Michael, nangna aada laise yadrise kaiginoba. Nupi, talle yamna noi family do aiga mo yam chanade da. Michael, yare he nangsu yam standard laba noigina. Nupi, man ba oirami haisini sida laibasina nungaitro. Ngawning bata ngaw, langning bata lang, koining bata koi, aada lairaga wakhalse afak apai chuida. Michael, hoine adubudi aisu khangine. Nupi, adugane nangsune handakti suktok thokpa yaro haisini aina. Nangna thokibase nangna thokpa matawi. Nahan muksu thokpane na thokraga mau ama chen lairambado. Nangse aina nungsimanbagi guts ga khara laibaduda laibiba wane. Atopa oiramadi khangadabani. Nupi sumbana hairiba. Makhoina ngangnaribadu Romeo loina taduna lairami. Michael, yare asibu wanena. Hauzikti loina kaina khre kaino. Nang khaktane. Nangsu ai loina haidora uro. Aina thokringai kana no nangna renta pusalame hairiduna. Yare ko nangsu aina nang nungsiman basida tawbane. Nupi, hoiba se yare. Hauzikti nang khaktang oirasidi. Hauzikti aise nangi oibata natiye khangaba. Ibani gi certificate su leitoraba. Michael, yare nangsu yam khalakano mi taniye. Nupi, kanana khangdorige taning tasano. Tanzaduda Romeo gi call ama laklami. Romeo, Michael hoina ukhitra haiduna mamaidu haifet leithokduna phone receive tawrami. Tapna wari sanakhirami. Ngaktang sanaraga phone du thamlami. Nupi, nangi second hand nupi ahandudi kaisum hairaktraba natro haujiktia. Michael, kai hairaktorige divorce tawnakhradubo. Khainaradi khainakre. Stu oda magi wase. Nupi, aina yamnga idi nangna ma lauribasini. Kadai de hochalaga lauri noba. Khalluraga idi yam kaida singba. Michael, magi nupado adui matamduda MLA oiriyana aduda aisu khara napubane. Aduda mana oina henjalakpai wanida. Nupi, adusu nupi yaimani haibra kainom haidaine. Michael, hoi se yare se. Tu ase magi wase. Doctor ni irakpa chedo piro okaino. Nupi dusu che ama pisalami. Michael, hidak singse laikrasi. Tanzaduda nupa amasu laktuna Romeo da kaurami. Nupa, tamo, asomda doctor na tamo hangawe. Nupa duna adumna kaurakpaduda Michael su onthok lubada Romeo laiduna lairambaduna khangprek khanglami. Romeo su Michael na khangkhre khangbadagi haifet yenglamlaga. Oh, ai lai haiduna Romeo fuk haugatuna nupa duga chatminaki. Nupi dusu ngakna yenglami. Nupi, haujikido noi sakhenbigi nupa ahan minister bot kadabadu natro. Michael, mani, madi sidama tau karamna. Mana kana yeng bala iba. Nupi, noi amado asiga hanjanara jatlo. Michael, madi tha pharam khiroi, tha tare mukta ngairam khini. Nupi, jam talle hani nangse, homo ya male. Mi nupi gi tha ga loina khangbirame. Nang asengba maga pau phaunaribra hayo. Michael, aspritia. Ibani gi divorce ki sign tawba jedu ai nangonda utli natro. Divorce tawba haise loinarabane khangaba. Haujik pu maga kamaina pau phauna doino. Moi mama dusu yam ikai khangde. Kainarabadu maktada nahan aikhoi yumda laame hai. Macha nupi du masa wai sangdrena. Adudo aikhoi ma hoina thina chairaga tanthoki haibane. Nupi, adusu nangi na chani ne. Michael, hoine, adugo dorage. Nupi, yare, lao, yam thuna chalasi lao. Nangse ai som hainaraktab ama yausalae. Ngasi I karaktana aisu divorce takthopra khangpote. Michael, aspritia, adumain tawnuba. Aidi nang budiam nungsieba. Nupi, yare, aisu khange, lao chalasi. Nang ura gane, aise, I sum karae. Somdana amuk Kellen operation tawduna leirami. Mapandana mamaga, mapaga, mi atopa kharaga leirami. Kellen gi mamadu kaptuna leirami. Mama, kari matong nomi. Ngasi aigi icha nupi da thoi sibo. Mapa, kaishu tawroi mi mama nangbo. Kellen mamadu kaptuna leirami. Ngaihaktang leiraga operation su loire khangbadagi makhoi langtakna duna leirami. Ngaktang leiraga doctor du tholaklami.
Kelingi mama, Ibungo doctor. Doctor, mama dudi kay sutoy patawde. Adubu, angang adudi kanba ngamdre. Ha! Karino ne? Kelin mama du kapthorak lami. Doctor, yamna laibak thiba thaudok ni. Aikhoi su angamba upai de hotna jakhibane. Aduda mabukta kanna yeshin kibaduda. Mathangi numitta Romeo hayengdi doctor na discharge tawba yarani hairabani. Sally sosti pujadi kamaina. Sakhi sida laigi soidanaba ama tawraga yumda halaga amuk phajana tawrase hairi dudi nangi ticket kakpa haibaduna karam kanda kakke hairi no ne bungo. Romeo imai pema ima su namau nupi ka chap manai sida leibasu ada leibasu chap manadro ma su masa khara kankha kisano. Sakhi Aisu ne yum hek yaubaga imanabi mayamduda aisu isu nupa ama phangena amukta pungjaruge tawbane. Aigi isu nupa masu thoibase onthokna nungsikhraba pamliba masu nupa duda amuk onsinduna. Pumnamaktu thongnau romdagi Michael na tuminna yengduna leirami. Oh, Sally gi macha. Tanjaduda Romeo su kadudagi tholaklami. Michael Romeo tholakpa ubaduda udana ba haiduna lotlami. Somdana Kelin kaptuna. Aigi chapiyo ima. Aigi chapiyo. Kelin mama. Yare base. To o kay dawrage. Imagi be manangbo. Doctor na nasada. Nungay tabo wakal kalhan gano hayram da ngay badudi. Kelin. Ay kay sumta taning de ima. Aigi chapiyo. Aigi ichado. Mama aina mapung pana sembaloy tribane ima. Aigi ichapiyo. Kelin mama. Ibema se kari matawno nang nangasi tawribasibo. Imabu kari oira sigene nangbo. Kelin hik launa kapthoklami. Kelin mama se ngaktang pothaw haibani minangbo. Tanjaduda doctor su changaklami. Doctor kaidorage. Kelin Doctor aigi ichapiyo. Doctor kaigino noina tumin na lairise. Doctor Kelin nasada nungay taba wakal amta khalanu pumnamak laibakta tamlamlabane. Haujikti ahaw bujaduna nungay ba wakal khanduna leigadabane. Nasado wahanba yate ko. Sister koki bandage se hangasi. Nurse hoy doctor. Nurse tusu Kelin gi manakta changduna bandage hanglami. Nurse wakal yamna khanjin biruno nasawana bani che. Kelin hik launa kapthoraklami. Nongmagi asum haujin kirami. Sally ga Romeo ga di angangsu tha animuk phajalaklami. Romeo machanupa du pamduna leiringai angangdu mapan thoksilami. Romeo Sally angang se mayung hanjala ene engonda. Sally su changlaklami. Sally kaidoragi tamo. Romeo angang se mayung hanjala e. Sally adu kaidoragi mapane na hanjinjeni kaino. Angang na mayung kaktang hanjinbagi laikai shan gai kaweba. Asibu mapana tadawna. Langam laose mama mu pamage. Romeo dagi angang adu laurami. Romeo nang nane angang se nabado yam yengjaningbodo aisu adugi kauriba. Sally nokjaningdra asibu wane na. Langam macha thoiba nangna papada sisi hanjalairaba. Romeo haire nangsu angang lobadi aisu nahangaidi khanbu khalude. Handakti nangi kumaiga ichagi kumai amuk hauраktore. Election gal oina kawge tawe. Election amu yausalani. Sahi ani mukta ngaisalae. Sally kuidre. Handakti tamo kadaba yadabani ko. Kone Langam papa se vote kahan siko Langam. Kelin ungduna asum lairami. Ima, ay angang asi, mangan kiba pame. Kari,
Karigi manghandoiba nang nupi ni ibema malem sida mamagi mingthol phangba ngamdaba nupi kaya ama lairi haiba kaunu ko nang kharadi hendi hele ko nang ne hekta khaina tho ubagi haujikti Michael su nupi ama lauri bane wahai singa si ningsing duna leirami mamittu khangpang amu panglaklami gyan tarakpada mamittu mapitana thalami Kelen ahi ki punsidi isana manganjabane isana thajaba lakda isa itanta thujabane nupi gi mapokti khongpham ama soibada changjafam leite ko ai se malem sida khwaidagi phattabi nupi haibado oire madumak nangasi icha phawba imit sida uhandana Kelen hik hik kaptuna leirami Kelen gi mama su changlaklami Kelen mama kaidawrage ibema nangbo sum kaptuna leiridubo nangna adumaina sum khanjanuna leiradi nasado yararoine nangbo kayadi koire e yengo nangna sumaina kaptuna leire ise chao thao haibasu inthi nungaina chade Kelen ima ngasidi nacha kainom ta hangjage mama kaino hangune Kelen aibu kayam nushige ima mama karigino nangna adubu haujik nauna hangidubo malem sida leiriba mama singsina macha muk nungsiba leitabani ne imagi bema mama na macha bu nungsidaba mama na macha bu khandaba leiramoine Kelen aigi laibakse yam thi ko ima aigi ima nadi aibu nungsibiramdre ko mama karino ibema nangna hairidubo imana ichabu nungsibadagi natro ngasi ichana haiba khuding imana yarise Kelen adudi nungsiba nati ima imana ibu nungsiramadi aina tawruriba mayamse amta tawhalamoy ima nangsi yamnadi phattaba nupidi ko thabum tare nawpu khiba aigi ichado matam sudana imit sida uduna mangkhrabasu ai ichadugi nungsibadi ngasi su phauri mama amana machabu kayagi matik nuksijage haibase ai handakta khange adubu imati aina chahi kuntra helaba phawba haujik phawba machagi nungsiba masak khangba ngamde mama ibema Kelen imana ichabu nungsine kaidawbagi ichabu nungsiroidoino kaino nangna hairidubo Kelen pumnabak namthakne ima hikna kapthoraklami nachabu nungsiraga aibu karigi warak pihautrino ima aibu karigi matam chana warak pihautrise kaigino nupigi lamsatti mabu popi mamada yengu hainaribane imana karigumba pukchel tappi aphabi apa oiramadi airagasi oiribase oiramgadra ima hayo se Kelen gi mama su kaplami chummi ichara haiba aina matik chadabi mama ama oirubadagi ichana dasa mayamase takibane aina ngai hak tangi nungaiba arang arakpu pamlubagi thokriba thodok ngaktane aina ichano pina lam helaba matamda ai warak haudre iwagi ibema Kelen mama du hik launa kapthoklami Kelen su kaplami mama haujikti hairo ima kaidau haibano ichana papato hairo ima ichana phani khana lepa warepto ima su yarage Kelen ima ai haujik sangsar sida kalakpa mihauba apamba amta leitre ai itanta ingna chikna leiba punsi mareldo pamlae oh nungsibanida aina leisari ngai matamdo amuk hana laklaroi ko mama pharese to mapi taithokcharami adui saruk napabungna nangi thabak ama hainabado yarani haibane Kelen ai thabak amta tawningdre da ima mama karige tawdaba yaroi se chairi singse loisalo nupi gi kana asuk yam chaiba haunade imane kaithel chatluge tawbane nangsu ka asum laisanu mapan ga khara tho ka da sum leiradi wakhal jaja yam khalakpane hairaga thokhirami Kelen magi chokri duda amuk famlami
Mamittu uishinbaga haukraba wari mayam hekta uraklami. Nongma nongmagi sum haujinkre election matamsu naksilaklami. Kendra gi awat apa yengsinnarami candidate singna. Ningthouja blanket maipu mayam yenarami. Romeo gi vote ki campaign su yamna kankhatlami. Haujikti Seli su mapuroibagi vote ki thawai yauzarami. Langamba su kafai chatpa heire marol su tholaklami yam nungshiba matangduni. Sakhiga Seliga nupi worker kharaga maibi yengba chatlami. Maibi sahum mama phangida icha nupa gi se soidana makki kani bu. Seli aseng mairo ima Maibi. Sakhi munna amukta yengbiu ko. Maibi ma bu yengsenba mayam di lay adubu mana haihatline nupi macha. Seli ga Sakhi ga du momondi nokcharami. Nongma gi sum haujin khibana vote numitu oirami. Romeo gi imung ngantana vote thadarami aduga polling mafam sum chatlami. Nungthingi matamda polling mathang sum chatpada polling mafam amada Romeo worker kharaga wari sanaduna leirami. Seli su mayamga nokna khotna duna leiringai nupi ama vote thadaruraga tholakpa urami. Mamai haifet khumlaga Seli masak khangbu oikiba misak oibagi jingnaduna nupi duda munna yenglami. Nupi adu ngaiduna leiramba nupa amagi manakta changkhirami. Seli nupi dugi manakta laklami. Nupidu nupadugi manakta yaubaga khomliba maidu lauthorakpada Tracy oirami. Seli Tracy haiduna amuk solure. Tracy Seliga michanarami. Tracy su Seli ubada ingak-ngaklami. Tracy iche paikhomba makoi anigi mataududa ingak-ngaknarami. Khangaude makoi ani su gyan tajade. Gyan tarakpada makoi anidu konaduna kapminaduna leirami. Seli he nang nahan kai da leiroino ha iche da taklamdana kai gi tumina chatlino. Tracy aibu warogano che pumnamaki yai phanaba tawkhibane. Seli ai nangi khunda noi tamoga nangbu thibala ame nangdi luhongi hairae nangi laifam ta osu yarakte nangi nupana su ekhoi bulana lauramale. Tracy kaino che dana di che hoi kai sulana khandiye da aikhoi che aina haibudune khangnawo che nanau nupani. Seliga paikhombaga su haifet noknarami. Tanjaduda Romeo atopa mafam amada chatlasidana haibaga Tracy urami. Haima Tracy natro nangdi nahan makhai kaida lotloiba aduga ngasi amu inau nauna chungthoraiba. Seli tamo aikhoi Tracy se lohongame nanau nupane sida leirise. Paikhomba tamo hairaga makhutlonaduna namaste taurami. Romeo haima kaino yam thajade taurise aidi manga chap manarine noi hauji kaida leirino ne. Tracy aigi hanagi khungangduda adum leiye tamo masu aikhoi khungangdagine. Romeo ngai khodudi sumain taurase horendo aina khoi ani bu pulap thilage na khoi su vote ki langbase yawko horenu midang chaka charaga halo. Vote thadana baloiraba matam du fawba Seliga Romeo gana yadabagi paikhombaga Tracy ga du Romeo hoida leirami. Langam du Tracy na pamlami. Tracy iche yam nusi haiba langam se iche yamale tumina leirise kaigino wa kharanga ngalo iche. Seli mino oi taurine ngakta ngaire marolola kini nangina karam kanda tariba. Tracy aigidi mathang chahi horakpada tharae doctor na khangde ai ngasidi yam haraubasu phawe ikaibasu phawe. Seli kaigi ikairiba nangde. Tracy sum Seli nangna ikhoigi damakta khanbibase ngasi su khanbirame. Tracy ngasi thajarudraba matam asida nangna asumna amu halakpase ayam harawe nangna nungai yai phana lerambase ayam nungai. Tracy jesu nungai na palambase ayam harawe ibani na matam amada tawkiba singda haujikta nawhauna na ningsinglakpagum tawe aina ningjakibadi phange che langam lerambase ayam harawe che.
Sally, nangi sostiga do baton tarokadabani ko. Nangi tumin laysan bido tawno. Ngasi di yam lange. Ichilinaw ninata na wari sana baga pangde. Tracy, ay suno mo amulak to ne. Tamo vote karaga. Sally, nang nalakpada ka na tingdoy no. Tracy, iche. Sally, how, kaino. Tracy, amadudi pau takidraba. Vote haidokpa numittuda irang langna duna lerami. Kendra gi vote masing thiduna som lauthoraklami. Kona thangda Romeo hoigi kendra gi lauthoraklami. Romeo na vote kare. Romeo na vote kare haiduna lauthorakpada mayamdu harawnaduna jagoi bu sabo bambula bu thabo tawnarami. Kharana thabal chongnarami. Yamna langnarami. Vote kaba khak natana Romeo CM phawbo oirami. Noma kelin dukan amada lakpada yamna thazadana Sakhidu masu nupaga dukanduda leiba urami kelin haifet lotlami. Sakhi, kaino sasa hayu nangna laibiyo haibado. Langam maron suboy sudaboy. Bo, khangbra, aigi nongmay thang kapnaba. Sakhi, nongmay di sida yawdi he. Adudi dukandar duda Ibungo khangdre se moigi kari joy ge do pira ose. Langa bo aigi tenga le biu ko. Sakhi telanga di yumda su lei hauri dudi. Sakhi ga langam ga ubada kelin lotuna leirami. Sakhi na udanaba masasu ingak ngakpasu faurami. Pot yonba nupaduna kai pamano ibema khalabo haina hanglami. Sakhi su langam ga chatkirami. Kelin dukan dudagi thoklaklami. Dukandar duna khanjarami. Karino ne masi nupisibo. Kelin makhoigi matung tapna inaraklami. Khangaude Romeo gi thongal da leptuna leirami. Thongal duda leptuna leibaduda kelin ngasidi changba ngamdre hanaga mana khidre. Sakhi, mi gi dukan da chatlaga nongmai leibiyo ne. Aigi isu nupa sidiba. Sally, Langam, nang nongmai leibiyo hairira. Security, Kelinda. Kanau na bigadaba. Thongdu haifet hangdokpagi security na adumna haibaduda Sally haifet yengthorakpada nupi ama lepa urami. Kelin su Sally na yenga e khangbagi. Kelin, kanam unaroi. Hairaga thoklaklami. Sally haifet chingnana leirami. Tanzaduda Romeo gi Scott gi gari singa magi gari ga thaujalami. Kelin machi amada leptuna leirami. Romeo gi gari su thousand kibaga gate tu su lonsen kre. Gate lonsen kibagi makholduna Kelin gi thamoida ninduna leirami. Khongthang tapna thoklaklami. Maikai khangdana thengnarubani. Maikai khangdana amuk hallage ai. Iche Selibu luna tawbiyo. Nangdi minungsi chawba nupane. Aduna ngasi amuk miyamgi seba tawba ngame. Ngasidi aseng manupa ama oiro. Iche Seligi Tamo Romeo. Iche buluna tawbiro ko. Haiduna mapi tap tarami adubu magi khongthang di leplamde. Somdana Romeo magi thabak chatlurabasu halakpada Seliga machanupagi kumhai yengduna nokcherami.